Kajingiki pajba kadek kata ka hok kat kum kariti jong ka constitution. Berkenu-kenu ke sorkar kana malait ni kajingiki jong kinu-kinu ki kenhun seng mahalang ke samla pule baki dawaya kata ka hok ke jongki. Bat ya kani ngini malait la kadek po rindial ni po ka jela. Umadia lalu kumuway na kinong song snong. Kupen pau kum ni karensan pitch ke jong uang ba ka jela mek halya kala day ban bu no kawai ka jaka pedeng nak benta kinu-kinu ki public protest kumbalong hadelhi ka jantar mantar. Lem kumta kini ki jingeki pajba lada kimyo lat kapor kan sapoy. Bakan ya lam syaka jingbom mis ngau tenat. Syo uloong ba ka jingeki pajba kade ka hok upajba karkum ka riti jong ka constitution. Ban khanglat ya upajba kawan ra ka public anger ni kajing betar sudah kumta ka bahasibon banang ni syakmat haga kerteng ka demokrasi paka sorkar kan lokit no sendon ni kajaka ba upat ba unla ban protes ni syong demonstration kum mancupan kan mau hang ni baka jela mek halya hakini kisnem ngile i ba kisibon ki jingeki lakadai na ki riushimet ki kan hun seng halang ki samla pule pada wat ki political parties ban pau ya kata kacing persya ya ka sorkar par kumbaong madia lalu haga jingeki hadalhi kala long kajaka pedeng baki bo ban pulong kenu jingeki ha jantar mantar ka bakenu ki kan hun ki la ban pau ka jing persya ka jong ki hangta bar hakani ka jela ka jongi hakini ki banai kisnem ke baladeb kajaka kabasai pelong jingeki samla pule ni ki kenhun sing balang bar ke political parties kasai long ha additional secretariat bat sibun ki kenhun kila wan man pelong ki jingalang hangme ban sya thengan ani kenu ki jing dawa ke jong kina ka sorkar nado ki jingeki jong kinong hikai samla pule ki political parties bagi penpau sya ka sorkar bar ka sorkar pat hakani ka jaka ngel iba ka sorkar menta kala care ban pen internet ya kani ka jaka bat kani kala penlong ya kikan hun lani kinu kinam yo suban penlong ya kijingalang pesya sorkar hakani ka jaka bat ki babun yo i kila penlong ya kijingeki ha madan malki dan pesya ya kani ka sorkar takadau madia lalu la ajing mu di ka sorkar ban bu ka jaka pedeng nak peta kinu kijingeki jong ki pajba